kui te veel mõtlete, et kuidas see jääb Pärnusse sõita, siis teadke, et erinevaid võimalusi on ja ka rongid sõidavad. Ma ei räägi soome keelt, aga grillfest, okei? Okay? Joo. Esimene kerta grillfestel? Viides. Joo. Like it? On hyvä. Joo. On hyvä eating, drinking. Ei. Hotelli hyvä. Hotellit on hyvä. Ruoka hyvä. Ruoka hyvä. Palvelu hyvä. Palvelu hyvä. Kylpylä hyvä. Mm-hmm. Ja ihana tyttö. Joo. Ja. Ihana tyttö. Weber esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest. Nii, kõik koos. Issand leiba õnnista, ole ikka meiega. Aamen. Õnnista issand meid ja kõike seda head, mida tohime tänasel päeval siin sinu heldusest vastu võtta. Kristuse me issanda läbi. Aamen. Tere tulemast Grillfestile, mis sel korral toimub juba 17. korda. Ilm on fantastiline, rahvast on palju, tuju on kõigil hea. Mis siin täpsemalt toimub, seda kohe teile näitame. Härra linnapea, kas oletegi maiasmok või tuletate lihtsalt lapsepõlve meelde? Ma olen ka maiasmok, aga see tuletab kindlasti lapsepõlve meelde. Selline mõnus tilkuv jäätis, päike paistab, täiesti mõnus. Ja jäätis ongi nautimiseks isegi ülikonnaga, on ju? Täpselt nii, et see on selline, võtab veidi stressi maha ja... Mm-hmm. No öelge, miks on vaja üldse korraldada sellist üritust nagu Grillfest ja miks seda toetada tuleb? Ma usun, et te olete minuga ühte meelt, et see rahvamass, mis siia koguneb, et neile meeldib siin olla. Neile meeldib olla, et kui ma mõtlen, et eelmine aasta sadas siin vihma, me olime täiesti porisees, siis ikkagi olid inimesed kohal, grillisid, chillisid, nautisid seda kõike, mis siin toimub. Ja täna sellise ilmaga see on täiesti super ja see ei ole enam lihtsalt Pärnu elanikule, see ei ole lihtsalt ainult tallinlasele või Tartu elanikule. Ma tean, et hotelli omanikud räägivad, et siin juba broneeritakse aasta ette, broneeritakse Rootsist, jah, majutust, Rootsist, Soomest, kõikjal mujalt, isegi Saksamaalt inimesed broneerivad ja tulevad siia just selle pärast, et siin on grillfest. Ja seetõttu minu meelest on äärmiselt oluline selliseid üritusi toetada ja seda enam, et meil grillfesti puhul on tõesti hea partner, et ma saan öelda, et alati, kui alguses oli kahtlus, et äkki see grillfesti ala jääb midagi koledaks või lõhutakse siin midagi ära, siis tegelikult meil ei ole kunagi olnud grillfesti korraldajatega probleeme, me oleme alati saanud kõigega hakkama ja seetõttu mina toetan kindlasti selliseid ettevõtjaid, kes selliseid üritusi siia toovad ja pakuvad nii Pärnu elanikule, kogu Eesti elanikule ja ka laiemalt siis Skandinaavia elanikele sellist võimalust nautida toitu, mõnusat äraolemist ja kutsun kõiki loomulikult Pärnusse grillfestile. Ja ärgem unustagem, et kogu üritus on ju kõigile tasuta. Head jäätise nautimist! Aitäh! We'll be right back.
Why are you in Pärnu? Is it a nice weather? Is it a grill fest or the nice girls? I think it's a combination, but you know what got me to travel? It's the grill fest. So this is the first time we arrived to grill fest to see, and for us grilling it's about being together with people, enjoying life with people that fill you with life, and I think this is what grill fest is about. It's a free event where people can just come, enjoy the nice weather, the nice grilling foods, and only have fun for a weekend. So, your favorite grill in Weber? My favorite grill, to choose one, it's very difficult, but I have to choose the new Genesis. Okay, which one is that? So, the new Genesis, it's not which one, we have 8 models, but wow. My favorite is definitely this one. It's the Genesis 3-burner LX. It's the first gas grill you can attach to your mobile phone. It has the best engine in the market, the best burner system, and it has all the accessories already in it. You can make everything from baking to smoking to grilling to barbecue. And I could talk about this for a really long time, so please come to Grillfest, I will tell you more about this. Grillfestil peab grillitarkust saama ja seda pakuti festivali mõlemal laval kogu raha eest ehk täiesti tasuta. E-piima juustulaval haris festivali külastajaid grillipedagoog Enn Tobreluts isiklikult, kes tutvustas praktilisi ja põnevaid grillinippe ja grillitootja Weberi uusi grilliaparaate. Eesti Grilliliit hoiatab veelkord. Grillimine on seltskondlik nauding, mis tekitab tugevat sõltuvust. Ja nüüd, kuna rest on meil piisavalt kuum, siis me võime ka natukene seda kuumust alapoole keerata, et ta saaks küpseda nii, et ta mõnusat ikkagi kruumistub ja samas ära ei kõlmeks. Sest näha on, see resti muster tekib siin päris kiiresti. Ja sellist teiki, mis on siis 20 teik, võite keerata vajadusel ka mitu korda. Tere noored! Tere. Kes teie olete ja mis te siin teete Grillfestil? Me oleme Nissi valla noorkotkad ja kodutütred. Nii. Ja me grillime siin kõigest vähest. Kas te võistlete? Jaa, me võistleme. Millises kategoorias? Kõikides. Kõikides? Kõikides, muidugi. Me oleme esimest korda. Mm-hmm. Kui kaua te toitlustusega tegelenud olete siis? 4 tundi. Jah, 4 tundi. Olgu, aga kelle retseptide siin täna siis nii-öelda ellu viite? Oma looming, täiesti. Palju teid on siin? Päris palju tundub? Meid on siin umbes 8. Ja kõik annavad endast parima ja pärast siis paistab, mis välja tuleb? Jah, üritame ikka pürgida ikka vähemalt 10 esimese sekka. Mm-hmm. Ja grillfesti väisate ka esimest korda või on see lihtsalt ametlik esimene kord? See ongi täiesti esimene kord, et varem ei ole käinud kuskil. No kuidas Mart sulle siiamaani üritus meeldinud on? Väga hästi tegelikult. Minu mõelest on see olnud nagu kõige parem toidufestival, kus ma olen käinud siia maani. Aga on teil midagi meil näidata ka, mis te sinna kohtunikele saatsite siis? Jaa, mis see on siis? See on klassikaline steak põhimõtteliselt. Nii, ja millega see maitsestatud on? Pipar ja sool. Kõik? Jah. Juhid arvasid, et võiks mopi peale panna, noored ütlesid, ei, see peab olema ainult pipar ja sool ja nii läks. No kui lihtne on tänapäeval noori toidu tegemise juurde meelitada? Väga lihtne. Järjest rohkem on lihtsam. No, kui kõht on tühi, küll nad siis küpsetavad, on ju? Jaa. Metsas eriti käepäraste vahenditega hoopis teine teema ja lastele väga meeldib. Bring it, babe.
Selleks, et grillida, on ju vaja kuuma grilli ja seda, et seda kuumust sinna saada, mis on selleks kõige ohutum variant ja kõige mugavam variant? Selleks on otse loomulikult Aleks Energia grilligaas. Ja grilligaasist räägib meile... Meie grillimeister Andres. Andres juba ootab meid. No tere, tere, Andres. Tere. Kas midagi on muutunud vahepeal? On väga palju muutunud. Eelmine aasta, kui me näitasime plastikbaloone, eks ju. Ja täna me näitame uut reduktorit, mis on Eestis esimest korda niisugust ei ole olemas. See näitab survet, kui punane hakkab jõudma, siis inimene teab, et kuna hakkab otsa saama. Kui punase jooneni hakkab jõudma, see tähendab seda, et 10% on gaasi veel sees. Et saad ikkagi selle põrsa lõpuni tehtud ja siis lähtud uue? Just. Kõige tähtsam on see, et paned grilli tööle, vajutad, ei mingi tahmanägusid ei ole. Ja kohe hakkab asi tööle. Ei ole probleemi, et oodata tund aega. Ja väga tore, et te siia tulite. Ma ei tea, kalli. Ja loomulikult, mis siin salata? Aleksela Energia noormehed on super. Minu energia saladus ja nagu näete ka selle aasta kleit on nende värvides. Ei mehed ja naised, kus on teie käed? Tõsta need üles, kui sa meid näed. Kui su tervis kannab peale võtta veed, siis anna sellest jälle kisa teiest kõrist. Ei mehed ja naised, kus on teie käed? Tõsta need üles, kui sa meid näed. Kui su tervis kannab peale võtta veed, siis anna sellest jälle kisa teiest kõrist. Kaupmees, mida soovitate suveks? Kaupmees soovitab kõikidel piduda grillida Filos hallumi juustu. Sobib kõigile, kõik külalised saavad ise teha oma söögi oma maitse järgi. Ah, isegi niimoodi, et ei teegi valmis, vaid et annate võimaluse ise teha? Ei, kui perenaine tahab ka pidutseda, las külalised ise toimetavad. No, kuidas see siis välja peaks nägema, et külalised tulevad uksest sisse, grill on juba kuum, juust on lahti lõigatud või mis moodi? Grill on kuum, juust on lahti lõigatud, kes tahab võib vähekenest leotada, et ei ole liiga soolane. Filosalumi on ju ilma konservantidega, see on soolases hoitud juust, et see on suht soolane. Et siis võiks vähe leotada või pesta lihtsalt külma vee all ja siis kuumale grillile, et te vaatlikud, et ära ei pole. Ja millega koos seda sobib serveerida? Siis seda süüakse sellisena marjadega, arbuusi, meloni, salati, kapsuse kõigega. Köögiviljade vardassegi võib panna. Ja see on selline suvine toit või sobib tarvimiseks igal aasta ajal? See on ümber aasta. Kui saa grillida, siis praeme nii kui meie täna siin. Tervitusi toome farmisaelt. Kõik tada! See, kes on nüüd seal, tead, mis on piirin. Rabas väike on seal farmisaare. Kuid teab, mida üks, mis rõge on. Aga! Jumala külm on, jumala külm on. Jumala külm on, jumala külm. Jumala külm on, jumala külm. Jumala külm. Kõrvitusi toome farmisaarel. Hea toidufestival Grillfest. Weber esitleb, Selver toetab. Hea toidufestival Grillfest. Eiko! Eesti Grilliliidu aasta auhinnad. Eesti Grilli Gala. Tere tulemast Eesti
grillikultuuri ajaloos kolmandat korda toimuvale Eesti Grilliliidu auhinnagalale Eesti Grilligala. Sellel pidulikul sündmusel pärjatakse müüginumbritelt edukamad ja ka maitsvamad grillitooted, mida Eesti kauplustest saada on. Igal aastal annavad Nielsen Eesti ja Eesti Grilliliit auhinnad aasta edukaimatele ja ka maitsvamatele grillitoodetele kokku 7. Kategoorias. Nii said auhinnad aasta šašlõkk, marinaadis ribi, marinaadis liha, toorvorst, grillvorst, kaste ja esimest korda ka verivorst. Lisaks pärjas Grilliliit ka aasta aktiivsema grillikohtuniku ja grilli edendaja. Elutööpreemia pälvisid Eesti grillikultuuri edendamise eest kuulsad küpsetajad Türi pritsumehed. Rakvere lihakombinaadi ja grillfesti vaheline siiras sõprus on kestnud juba 17 aastat. Ja iga kohtumine tähendab ikka alati suure joonelist tähistamist ja seda siis Eesti rahva ja parimate grillmeistrite ja loomulikult siis Rakvere lihakombinaadi parimate toodetega. Millega te sel aastal inimesi üllatate? Sel aastal on nagu ka igal eelneval aastal päris palju erinevaid uusi tooteid. Aga siin kohal tooksin välja ka täna ära märgitud Grilliliidu kohtunike poolt ja parimaks toorvorstiks maitse testis kuulutatud siis lihakas toorvorst mussa küüslauguga lambasoolas. Mida saab kindlasti siin grillfestil ka maitsta? Ma ei ole kindel, võibolla saab. Jah, võibolla on juba ära söödud lihtsalt. Nii et tulge grillfestile, sest siin on kõige maitsvamad tooted ikka ja alati. Ja teine kord nägin siin trammi peal, kus istet sul pakkusin. Läks silme ees mustast, kui keedusin seal ja külmalt sa lahtusin. Oh, puna peal müüri, sinu leegib see viju. On sülanud veegi, minu linnas ja luus. Toidufestivali laadala kaubavalik on aga nii lai, et sellega katab ära iga peolaua. Ja kus on grilli, seal on ka tralli. Start on antud pealtvaatajatele infoks, et tegemist on siis üleriigilise kalapüügivõistlusega Kalake, kus on sellel aastal rekordarv kalamehi 49. No Hannes, ole hea, räägi, miks on Raio Piiroja jälle paadiga siin vee peal? No tegemist on tõesti Raio Piirojaga ja seekord on tal ka kaasas Maša ja Miša on siis vee all, kes ajab kalu ette. Ja mis on selle võistluse, ütleme siis nii, point? No point on, et kalamehed erineva tasemega peavad 3 tunni jooksul püüdma võimalikult rohkem kaaluliselt kalu ja kelle kalakott on kõige raskem, see ongi kalapüügivõistluse võitja. Ja saab premeeritud? Saab premeeritud, preemiad ja auhinnad on meil väga kopsakad, nii et tasub siia tulla. Siin on väga erinevad masti kalureid, on nii kutselisi kalureid, nii kui me siis selja tagat näeme, kui ka harrastajaid. Ja registreerida võivad kõik. Kusjuures toonitan, et meie kõige noorem osavõitja on 6-aastane ja ta on juba siin 3. korda. Nii et tehke järgi. 6-aastane ja 8 aastat kalur olnud, jah? Jah. Vaatame, kuidas... Raio, tšau, kuidas sul läheb? No alustame. Võistlus käib, meil pole veel püügivahendikki koos. Pidu läheb käima, aja ennast püsti. Kõik need naised klubis vaja ära jagada. Pidu läheb käima, aja ennast püsti. Kõik sa ükskord inem hauas juuad magada. Pidu läheb käima, aja ennast püsti. Tiit, see on püha, teda ei tohi segada. Pidu läheb käima, aja ennast püsti. Kõik sa ükskord inem hauas juuad magada.
Tunnen tegelikult aastal öeldes juba pikemat aega, et kurk kuivab. Ja midagi saab siit kindlasti juua. Tere! Tervitus! Palun mulle midagi juua. Aga mis soovite? Mida ma soovin juua? Ma sooviks midagi head. Midagi head? Jaa, aga ma ei tea täpselt mida. Aga palun, tõmmame siit mingi kaardikese. Mingi kaardikese. Nii. Tuli. Nii, mis? Oho, maailma parim õlu. Maailma parim õlu on mis? Hiiuma õlu. Hiiuma õlle saab? Absoluutselt. Väga tore, sobib. Nii. Mis ka mitte sama? Paneme. Kas mul on valida ka mingisugust? Sorti. Ma panen pakuks kirssi. Kirss on väga hea. Kirss on mu lemmik, ma isegi võiks öelda. Ma teadsin. Ja saatejuht on teinud tubli töö ja üks kosutav külm õlu. Miks ka mitte? Aga palun. Aitäh sulle. Need on ühepäevased kurgid, aga need on kahepäevased kurgid. Kurgi vahe on ja alati tuleb panna kurgile natuke armastust, soolasuhkrut, tillivart, õisi ja küüslauku. Ja keedetud marinaat peaks olema, siis ta säilib ka. Põsed kurki täis ja tööl edasi. Toredam selle festivali juures on see, et uudistamist ja tegevust jagub kõigile. Me teeme väikese harjutuse, kuna mina lähen täna õhtu vaatama, kuidas fitness tüdrukud suure lava peal tantsivad, siis ma teen praegu siin ühe soenduse teile, mis on seotud võimlemisega. Parim võimleja saab suur šokolaadi, kõik ülejäänud saavad väikse šokolaadi ja esimene number on 1. Ai, valesti läks osad. Nüüd tuleb 2. Kõki. Nüüd tuleb 3. Ja nüüd tuleb 4. Ja nüüd tuleb 1. Ja nüüd tuleb 2. Ja nüüd tuleb 3. Ja nüüd tuleb 4. Ja nüüd tuleb 1. Ja nüüd tuleb 2. Ja nüüd tuleb 3. Ja nüüd tuleb 4. Ja nüüd tuleb 1. Ja nüüd tuleb 2. Ja nüüd tuleb 3. Ja nüüd tuleb 3. Kuule, mesikäpp. Ma nägin, et sa võistlesid siin lastega või võimlesid. On mul õigus? Muidugi ma võimlesin. Tead, meil on siin üks selline lugu, et oleks vaja suveks vormi saada. Aga milline on ilus vorm? Mina avastasin, et kõige ilusam vorm on ümmargune vorm. Ja seda ümmargust vormi saab just nende harjutustega. Aga täna on siin võistlused ja homme on võistlused bikini, fitnessis ja rannavormis. Mis sa nendest inimestest arvad, kes ennast nagu nii-öelda hästi kõhnaks tahavad saada? Tead, ega siis nagu ilu on vaataja silmades ja ma vaatasin peegli ees ennast ja ma pean ütlema, et hirmus ilus karu vaatas sealt vastu ja just täpselt sellise vormi ma olen selleks suveks endale nüüd võimelnud. No, mis sa arvad, mesikäpp, kas me lähme vaatame need sportlased ka üle ja anname neile siis oma hinnangu nende tegeliku vormi kohta? No igal juhul ma olen valmis vaatama, igal juhul ma olen valmis hinnangu andma ja ma olen valmis valima isegi parimaid võimlejad sealt välja. No aga siis kommid šokolaadid kaasa ja lähme sportlaste juurde. Lähme! Kudin kaugel, põhja valla, rakki laste, mängu valla. Kudin kaugel, põhja valla, rakki laste, mängu valla.
tahad öelda, et sina oled kõik need tüdrukud oma kommide peal üles kasvatanud ja pärast nende söömist on nad sellised? Just nimelt, tead sa, ma tean küll, selle tüdruku lemmikkomm oli Tiina, tead selline marmeladi komm, eks ju? Siis on siin mesikäpa sõpru ja vaflikommi sõpru ja need on mul kõik teada tuttavad võimlejad siin, aga sa vaata, milline värv, sa vaata, kuidas me sobime, me oleme väga head sõbrad ja ma võibolla lähen isegi koos nendega praegu võistlema lavale. Oota, hoia nüüd hoogu, sellepärast, et me peame poisid ka üles otsima ja rannavormi ka üle vaatama. Aga oota, mis otsid, mis kommi tema sõi kõige rohkem? Tema sõi marmeladi kommi Tiina. Tiina kommi järgi. No, mesikäpp, näen, et tuju on päris hea. Mis sa arvad, millega seda poissi praegu siin määritakse? Tead, need on natukene naljakalt juhtunud see asi. Ma otsin neile šokolaadi, eks ju, et las söövad enne võistlust. Aga mis nad tegid, nad määrisid enne šokolaadiga kokku. Issand jumal, no mis sa arvad, milles peitub sellise vormi saladus, mis sa seal eemal näiteks? Lähme vaatame lähemalt natukene. Ja? Kuidas saada endale selline keha? Vaata, sellega on selline lugu, et meil seal karude maailmas on kõik tunduvalt ümaramad ja meie nimetame selliseid kandilisi asju, meie nimetame neid kuubikuteks. Aga tundub, et nendele meeldib olla selline kandiline ja pealekauba on see lugu niimoodi, et noh, ega mõni komm ei tee sellele kuubikule ka midagi. Ei tee, et ta võib mõne kommiga iga päev põske vista küll. No võib vaid arvata, et siin on tegemist ka pideva toitumiskava jälgimisega siinpool näiteks, et sina arvad mida, kas tuleb toitumiskava vahel ka vahetada või täiendada näiteks mõne magusa kommiga? Ei, no ega seda toitumiskava võib vahetada niimoodi, et kui ühel päeval sööd nagu marmeladi kommi, nii, siis teisel päeval sööd nagu vafli kommi nii, ja ongi kohe vahetatud ja ainult kommi. No jah, no vahest võid ju kapsast ka süüa, aga no mis see kapsal pole mingit maitset, ikka põhiline maitse on ikka kommile. Aha. Ja üldiselt võib siis olla tegelikult praegu see Eesti nii-öelda rannavormiga tegelikult rahul. Ja ma ütleks, et see on väga hea meeskond, mis on siia kogunenud. See võiks olla täitsa minu meeskond kohe, sest nad on minuga ühte värvi. Ma küll ei tea, kas mind praegu lubatakse nende meestega koos sinna lavale, aga üldiselt ma olen nende meestega siin väga rahul. Vaata, mida see mees praegu teeb. Noh. Jeerum. See on nagu, see on tegelikult punamütsike. Igal juhul aitäh sulle, mesikäpp, sinu värvikate ja naljakate kommentaaride eest, et jääme siis endiselt selle juurde, et ümar on kõige parem vorm ja üks komm igasse põske. Just, ümar on kõige parem vorm ja kes on kandiline, see on kuubik. Söö targalt ja ole terve igas vanuses. See on Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liidu ja Grillfesti koostööpartneri Saare ühiselt korraldatava showkonkursi sõnum. Festivali esimesel päeval on Bikini Fitnessi konkursi laval naised ja teisel päeval näitavad rannafitnessi vormi mehed igas vanuses. Võistlejatega räägitakse tervislikust grillimisest ja sporditegemisest. Ja üks on kindel, laval on mida vaadata. Fitness muide on Eestis hetkel harrastajate arvult kiireimini kasvav spordiala. Ja nagu ütleb Ott Kiivikas, kunagi ei ole hilja alustada. Nii et kõik trenni ja siis juba grillfesti lavale. Hiirlased, kus te olete? I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. Väga hea aplaus, tütarlaps Tartust, Esta Pilt on tema nimi. Kes on tänase päeva võitja, vähemalt publiku jaoks? Jane Tammearu!
119 täpselt ja nüüd Tartu kõige ilusam fitness Estabilt ja vähemalt publiku lemmik tänasel päeval on Estabilt 122 detsibilli. Vaata, kes sealt tulevad. No tere! Tere! Nii armas näha teid koos siin. Väisate Pärnud suvist. No tuleb nii välja, kus siis mujal kui mitte Pärnud suvel olla. Kuule, aga väga hea, et ma teid nägin tegelikult. Ma just tahtsin küsida, et mida teie arvate Selveri kaupluste ketist? Nii, kes vastab? Sa panid nii mikrofoni seal kahe vahele. Alusta sina siis. No Selver on ju, ütleme, Eesti kaubamärk hakkama sellest viita. Ja minu suhe Selveriga on väga positiivne. Ma külastan Selveri poodi päris tihti. Mul on tegelikult kodu lähedal. Nüüd selle pärast tõesti. Kas te seda Selve Expressi ka kasutate, seda piiksutajat? Jaa, absoluutselt. Iga kord, kui ma Selve Expressi kasutan, siis ma mõtlengi, et aga mina sain siit kõige esimesena läbi teie seiske järjekorras. Ja mina olen tegelikult see järjekorras seisima, ma tunnistan, ma ei ole veel suutnud selle masinale pihti saada. Ma küll kasutan ausalt üles muudes kettides kuidagi, ma ei tea, võib-olla ma ei ole enda jaoks asja selgeks teinud. Ma saan aru, ma pean midagi enne tegema, enne kui ma selle viguri kätte saan. Kuule, lepime kokku, et ma võtan ta endaga kaasa, me teeme selle koos läbi. Ja kuigi teie olete täna siin kenasti kohal, aga ilmselt on inimesi, kes seda saadet vaatavad ja Grillfestil võib-olla isegi pole kunagi käinud, ärge kurvastage. Meil on teile üks hea mõte. Minge Selverisse ja sealt saate kogu seda kaupa, mida siin pakutakse endale koju osta. Karmus ja pagan jumsi palati, kapilift umbes vististi, liiklusesse torman nagu tuulispat. Toidufestival Grillfest. Weber esitleb, Selver toetab. Hea toidufestival Grillfest. Muutsal ajal võib abielluda kas või Grillfestil ja seda üks kena paar festivali teisel päeval ka tegi. 45 aastat õnneliku abielu nautinud Lii ja Paul uuendasid oma pulmavannet ehk pidasid Safiir pulma. Aastad lähevad armuta, kuigi on kodu ja kodumaa. Lähevad aastad armuta. Armu ei anta, ei paluta. Näib nagu oleks kõik valuta. Paul, kes oled sündinud 20. veebruaril 1947. aastal Tallinnas Eesti Vabariigi kodanik, kui sa oled nõus Lii jätkuvalt oma seaduslikus naiseks ning abikasaks kuulutama, siis ütle meile kõva ja selge häälega jah. Lii, kes oled sündinud 8. oktoobril 1952. aastal Tallinnas, Eesti Vabariigi kodanik, kui sa oled nõus Pauli endale jätkuvalt seaduslikuks meheks ning abikasaks kuulutama, siis vasta meile kõva ja selge häälega jah. Aplausi pulmatornile! Üks suur aplaus ja ma palun sisse tuua tõeline pulmatort. Lisaks Eesti pulmamessi poolt korraldatud pidulikule tseremooniale söödi rahvaga koos torti ja löödi klaase kokku, nagu ühes korralikus Eesti pulmas ikka.
Maailmakuulus grillitootja Weber kinkis Liile ja Paulile kestva abieluõnne jätkumiseks samuti igikestva Weberi grilliaparaadi. No mis võiks olla Grillfesti pulmapaarile veel parem kingitus kui üks korralik grilliaparaat? Hõissa pulmad ja jätkuvat abieluõnne meie Safiir pulmapaarile. Salaja saabus me kohtumistun, naeratus sulatas südamelun, su puudutus. Muutis kõik kaloni, pronksis sai kul, ilmsi me näeme, tunnete on, armastus ilmas, me puutes saab tull. Soovin teile jätkuvat abieluõnne. Head aeg soovis neiu ja läks oma teed. No nii ma jäingi siis üksi, mis sahting ikka teed. Aga ma ootan veel, et muutuks ta meel. Ja siis head ajad ootaksin nii teed. Head aega küll soovis mulda. Tema soovida iialgi vist näituda. Aga ma ootan veel. Ehk muutuks ta või ja siis head ajad ootaksid meid Pulmamess ja Grillfest, mis teid ühildab? Ütleme niimoodi, et täiesti otsene ühinemine. Et siin on ju nii, et kui noorpar hakkab tegelikult oma pulma korraldama, siis ju üks segment, mis kindel on see, et mida ma pakun oma külalisele. Ja tegelikult Grillfestil on täna ju ääretult laiad võimalused erinevateks toituteks. Et ütleme nii, et kui tänane pulm liigub litsuse suunas, see tähendab seda, et väga paljud tehakse telgis, kuskil turismitalus, looduse rüppes, siis tegelikult on siin ideaalne tulla ja maitsta neid erinevaid maitseid ja tõepoolest, et miks mitte teha vabas õhus täpselt just nende maitsetega siin üks väga tore pulmapidu, mis tegelikult iseenesest ilmselt ei kujune ka väga kalliks. Nii et lihtsalt laske fantaasial lennata ja peasi, et on hea toor materjal ja lennukad ideed. Jah, ja tulge Grillfestile, sest siin on täiesti otsesed võimalused seda kõike näha. Ja muuseas ka pulmamessi korraldaja on ja. Siin ringi liikumas, nii et saate nööbist kinni võtta ja nõuandeid küsida. Head aega sõnud ja läks oma teid, nii ma jäin siis üksi, mis saab mingi kateid, aga ma ootan veel. Ehk muutuks ta meil ja siis head ajad ootaksid üle. Head aega soovis mulda, tema soovida iialgi vist täituda. Aga ma ootan veel, ehk muutuks ta meil ja siis head ajad ootaksid üle. Millise juustuse näiteks pulmalaua peale paneksid tundega? Ja kuna on pulmateemaline täna, siin pulmateema käib ette ja taha, siis ikkagi pulmateema on meie pärl, on Eemim Special. See on selline maastammer tüüpi juust, mis on aretatud meie ühe kuulse juustumeistriga, Valtur Pantalooniga. Ja see on tõesti väärt juust, tugevama maitsega ja lõhnaga, nii et see on aretatud selliseks tugevamaks juustuks. Samuti, kui proovida teadussaavutusi, siis Harmony, meie probiootiline juust. Probiootiline, mis Eesti kõige tähendab? See tähendab, et ta sisaldab probiootilisi baktereid, mis on inimtervisele väga kasulikud, parandavad immuunsust, vererõhku, mida iganes. No, igal juhul tasub siia Grillfestile juba sellepärast tulla, et Eebim alati pakub ka oma tooteid, noh, kõiki tooteid rahvale tasuta maitsmiseks. Ja mina omalt poolt lisan, et ärge unustage, juust on tegelikult ka mängimiseks. Nii et kui teil on selline mõnus tükk kodus juustu, siis laske oma fantaasial lennata, võtke nuga kätte, tehke sellest väikeseid tähekesi, südameid või roosikesi ja uskuge mind, teie külalised ei unusta iial seda peolauda. No nii, ohoo! Jaa, need on Eebima juustusaiad, need on Grillfesti kaubamärk. Nad on esimesest Grillfestist, kui kunagi need türil tehti, tuli Eebim juustusaiaga välja ja tänapäeval ei ole ükski Grillfest siia maani möödunud ilma Eebima juustusaiadeta. Ahjusaiad. Et seal lõhn on ja soojad just ahjust tulnud. Nii et ja me jagame neid oma headele klientidele, heale Eesti rahvale täiesti tasuta. Tõsiselt. Kõik, kes siia tulevad, saavad meie juustusaiad. Kogu Eebima tiim on köögis hõivatud, keegi riivib juustu, keegi
keegi määrib võid, või on siia alla ka määritud, või on teeb väga pehmeks ta, nii et kõik inimesed saavad juustusaia. Kõige juustusaia ja on ju, et targemad inimesed söövad ikka juustusaia, nii et juust on nagu keele peal. Ja õige. Aga olge ettevaatlikud, kui juust on kuum, siis see võib keele ära kõrvetada, nii et natuke puhume peale ja ammustame. Grillisport on Eestis jätkuvalt ausees ja Grillfesti kombekohaselt toimusid suurvõistlused mõlemal festivalipäeval. Küpsetati Rakvere searibi, Talleegi broileri fileed ja Rakvere üllatusvoorus Tomahawk steiki sea välisfileest. Kaupmehe fantaasiavoorus võis grillida kõike. Festivali esimesel päeval selgitati Grilliumil parim koolinoorte võistkond, kelleks osutus Tallinna teeninduskooli võistkond. Eesti rahvabarbekiu meistriks krooniti võistkond Jungent ja tiitli Eesti parim grillija 2017 pälvis võistkond. Eesti meister grillimises aastal 2017 on... Enn Dobreluts muidugi esimeses järgus, aga... Vihaselt lihased, palume lavale! Grillisport on Eestis jätkuvalt ausees ja nagu kinnitasid ka külalisvõistkonnad Maltalt ja Rootsist, siis eestlaste kõrgel tasemel grillimisoskused teevad meist kindlasti ühe maailma suurima grilliriigi. Teelagu pealt vaatajad! Seekord enn räägiks grillivõistlustest natukene teise nurga alt. Kas sel aastal oli ka selliseid võistlustöid, mida sa oma pull restorani menüüs hea meelega näeksid? No tegelikult on see, et ega võistluste tase on väga kõrge ja kindlasti on need roogasid, kuigi kõike neid fantaasiavooru roogasid, mina ise ei saanud kõike näha, aga no kindlasti on neid väga häid roogasid. See on selge, et grillvesti tase on väga kõrge, eriti barbeque võistlustel ja muidugi täna üldse kogu see täiskasvanute päev, et väga häid asju on. Ehk siis sa leiad siit alati ikkagi ka oma tegude jaoks inspiratsiooni? Alati leiab ja tegelikult on see, et grillfest, ma arvan, on restoran nendele väga hea koht inspiratsiooni leidmiseks, et siin on ikkagi eriti võistlusplatsil fantaasiaroogude ajal, sest täiesti tavalised inimesed teevad ikka super häid asja mõnikord. Palun mulle midagi head. Mina. Nagu sina. Yes. Ja palun. Midagi head. Ma loodan, et oled sama hea kui mina.